Topa in ah kammal tawh thupha hong pia ta hen. Topa kammal Lai Siangtho mun khat hong sim ni, a dangte pen ka gen kawm in ah hong gen suak ning. Tuni in ah ka gen nop bulpi pen upna thu cih tawh kisai in ah gen nuam hing. Topa kammal Hebru a lian 11 a neu 6na. Upna lo tawh kuamah in Pasian lungkimsak zo lo hi. Pasian kiangah zuan mi khempeuh in Pasian om takpi ahihna thu le amah a zongte Pasian in thaman pia hi ci-in a up ding kisam hi. Upna lo tawh kuamah in ah Pasian lungkimsak zo lo hi. Pasian kiangah zuan mi peuhmah in Pasian om takpi ahihna thu le amah a zongte Pasian in thaman pia hi ci-in a up ding kisam hi. I simkhia Topa kammal tan ciang Topa in thupha hong pia ta hen. Tapidaw nuntakna sungah i zak mun mahmah sermon ahi zongin ah a kigen thu pen i bang hiam cih leh upna mah tawh, ယုံကြည်ခြင်း i cih upna hi. Mi tampi takin ah Tapidawte thu gen le pen upna ci-a hong gen tamzaw hi. Tua leh upna i cih taktak pen bang hiam maw? Ei in ah khat in gen leh, en gen in ah upna ka cih pen, ken upna ka cih pen hih hi ci-a i gen kik theih ding pen, ko up thu mite hi ung kici ve, ei le ei mah tawh. In ah Kawlpau zong tua bangmah, ei pen thu mite hi hang, ei thu mite sungah cih pen nakpi a kizang hi. Tua leh tua i upna i cih upna pen bang ahi hiam? Pawlkhatte in ah gen leh, aw, a piang nai lote pen a piang banga upna hi, sanna hi, mah tawh cih khawng gen a. Tuni a ken ka gen nop upna bulpi pen bang hiam cih ciangin ah Pasian tungah kingakna pen i upna hi. Upna cih ciangin ah thu dang khat a khansana mah tawh feeling zong hi khol lo. Pawlkhatte in ah pen upna cih ciang pen ka up bang lian in ah ka ci bang hong hih nai ken piang cih khawng zong, ei feeling tungah a gen zong kiom hi. Ahi zongin ah tua khempeuh i a bulpi pen i mei a cih Pasian kammal hi a, Pasian kammal i cih pen Pasian tungah kingakna, ama tungah mikhuna mah tawh, ama tungah kingakna ahi zong na thu tuni in ah tam lo khat kigen nuam hi hang. Bang hang hiam cih leh upna cih in ah ei hong gengen napi hangin ah kipulak kizaza napi in ah, ei hong tua upna i cih lian pen ei telna taktak i nuntakna sungah pen mat lian dia gen theih ding pen haksa mawk ahi ve. Ahi zongin tuni in ah i gen nop bulpi in ah upna i cih ciangin ah kammal le feeling le a piangte, seikui in mah tawh ngaihsutnate hi zaw lo in ah Pasian tungah nuntakna kingakna, i ngaihsutna, i lametna, i kalsuanna, i hihna khempeuh i nuntakna Pasian tungah kingakna pen, i kingakngakna pen i upna hi cih pen tuni in ah a kigen nuam hi hang. Khatvei lai in ah pasal khat, tangval no khat, siate khat in ah thu dong hi ci. Lawm, nang na piangthak nai maw a cih leh, amah lah biakinn ah paipai, a neu tung pan ah Pasian thu um, Sunday school pan mah zong khangkhia, Pasian min phatnate le biakpiakna na, biakinn nasepnate zong ah a hih theih zah in ah kihel tawntung khat hi. Ahi zongin ah amah in ah a gen kik na bang ci hiam cih, kei kician keng ci ci. Pastor pa zong lamdang sa lua, nang hih zahtak Pasian um cin a, hih zahtak Pasian nasepna kihel cin a, bang hangin ah gupna thu ah pen kimuang ngam lo na hiam ci-in a dot ciang pen, ka um bel um sam ing, ahi hangin ah ka upna tawh kisai lianna pen, kei le kei ka kiphawkna le ka kitel lianna pen, ka bangci ka khansana dan maw, ka kitheihtuamna om kei ci-in ah na na gen hi. Upna cih pen ei feeling tung kingah lo hi cih pen tuni in ah ka gen nopna hi. Johan a lian 6 a neu 47na sungah, a man tak Topa Jesu in ah, a man takpi kong gen in ah, kei hong umte bekin nuntak tawntungna ngah ding hi ci. Nuntak tawntungna i ngah theih nading ah Pasian tungah i upna, i kingakna pen in ah ei a ding ah upna hi ve. Halleluiah. In ah, en ah upna cih ciang a tuam deuh khat le, den a cih dan mah a, kilungkhuk liang a, mah tawh Pasian lawnna, ahih kei leh Paul dan a Pasian in ah vangliatna pi tawh kap in ah zan nih zan thum bang khua phawk lo liang a om cih khawng a piangnate tungah muh theih le ei khansana tungah ngah nuam zel hi hang. Tua mah i upna pen na khat peuh ciang ah kiling thei baih mahmah hi. Tu-in ah i upna kilin het loh nading ah i upna a kingakna pen Pasian tungah hi, Topa'n thupha pia ta hen. Na feeling tung na kingak a hi leh na feeling a nop ni ciang ah Pasian hoihsa ding cihna. Na feeling sungah nang i khansana sungah nop na sak loh ni-in ah kei a ding ah Topa hoih kei ci kha ding hi teh. Tuni-in ah i nuntakna i upna cih pen in ah Pasian tungah kinga nuntakna hi. Tua Topa kammal tungah kinga nuntakna hi cih pen tuni-in ah a thakin ah i lungngaih ding le i pom ding ah Topa'n thupha pia ta hen. Mi khempeuh in ah upna thu gen a thei lo kiom lo hi. Ahi hangin ah i upna taktak pen bang hiam kici ciangin ah i gen taktak khiat ding, i lakkhiat ding haksa kisa hi. Tuni-in ah i gen nop upna in ah Pasian tungah i nuntakna kingakna, i lungsim kingakna, i muhna, i lametna, i hihna khempeuh amah tawh kingakna pen upna hi cih pen tuni-in ah, tua upna a telsiam ding Topa in ah thupha pia ta hen. Tua ahih manin ah Pasian tawh kammal Lai Siangtho simna sungah amah um lo mite in ah upna lo tawh Pasian kizom thei lo hi, a mai kimu thei lo hi ci ahih manin ah Pasian kiangah maipha muh nading, i nuntakna Pasian deihna bang kalsuan theih nading ah tua i kingakna pen Pasian ahih kei nak leh Topa mai mu thei lo hi cihna hi. Amen. I kingakna munah leitung nate a kinga in, ahih kei leh leitung, leitung nopsaknate a kinga leh Pasian maipha ciang kimu thei lo hi. Ahi zongin ah upna lo tawh Pasian maipha kimu thei lo cih ciang, tua i upna, i kingakna pen Pasian thu sung ahih nak leh Topa maipha kimu pan ding hi. Halleluiah. In ah tua ahih manin i dinmun ah bang thu piang, bang teng hih kha cihna tawh kinga lo zaw in ah, tua Topa tawh i kingakna tungtawn bek mah in ah i upna pen a man upna hi thei zaw mawk hi. Tua lo in ah siate tung kingak leh siate hong mi hi. A kampau khat uh, mal khat hong nih khial leh zong, kam 1000 a hoih teng peuh khempeuh pen maimang in ah, a man a khial kam khat kam nih pen mipi in ah tampi in ah kithei lo zaw mawk hi. Tua ahih manin ah mihing tung kinga ni ci leng pen i upna pen kilim thei lai hi. Tua ahih manin ah ka Topa tungah Pasian tawh kinga, Lai Siangtho kammal tawh kinga upna a nei mi bang kim ciat in Topa thupha pia ta hen. Bang hangin ah i Pasian tawh kingak ta hiam cih leh, tuni a den in ah gen mah bangin ah khansa ciat leh a piangnate tawh kinga lo hi ci-in ah, Noah nuntakna pen ka thangah mahmah nuntakna khat hi. Lai Topa kammal in hopih, Pasian hopih in ah, Noah aw, leitungah ka sawp ding a, tuicin tung ding manin ah nang na suahtakna ding ah tembaw lam in ci-in ah na na sawl hi. Hih tembaw lamna tungtawn ah ka thangah mahmah pen bang hiam cih leh, i neu tung pan a Noah tembaw lamna thu sin ahih manin ah, a tangthu na i ciat liang pen nop tuak phial mawk hi. Ahi hangin ah Noah nuntakna ngaihsun lehang, hih hun i zahtan ta Pasian kammal tungtawn a kingak zawhna pen, a sep zawhna pen bang hang hiam cih leh, amah a nasepna hun bangzah tan sau vei, a nasepna tembaw lamna, mi huhna huh lohna, mite langpanna cihte tung kinga lo in ah, Pasian kammal tawh na kinga ahih manin ah, a hun bangzah tan a sau vei, bangzah tan a gimin tawlphial hi mah ta leh, tembaw pen a bai a man dong a lam zo hi. Tua gualzawhna pen in bang hang hiam cih ciangin ah, Pasian i cihna kammal tawh a kingak man ahi ve. Halleluiah. A piang thu en leng guah la zu lo. Tua khit ciang a kim a pam in zong tha pia lo mah tawh. In ah a khuapihte mahmah in zong ciamnuihna nei. Mihing maw, i gen theih zel mah bang a, bangmah kimat loh hang maw, hong kinuihsan niamniam la kiheh suak mah ni hi. I pa hong kibeng vat le pen a sat sunga pen kihehna dam ahi ve. Hi mah le mah tawh hong kitum hehna hi le zong a nat sunga, bang hi a, a nat sung pen khat bek hi na. Tua khit ciang zong kitup lam zong kiphawk nawn lo. Ahi hangin ah milak khawng khat ah i din ni khat ah, pawlkhat in hong en in ah a nuih hiuhiau khawk pen, tua thu pen i neu lai thu ahih zenzen hang, zi tai nei khin zong kimangngilh nawn lo hi ve. I neu lai lawmte tawh sisan la luang liang a i kibawh vanvante khawng pen kiphawk khol nawn lo. Ahi hangah i neu lai khawng khat ah mi sangmai khawng ding in ah mah tawh, ei siate khawng lai lo khawng cihsak laitak ah i lawmte puante ngaihkhiatsak khawng, tua khawng pen, tua laitak ding khawng pen i gol ciang zong kimangngilh nawn lo hi ve. Mihing in ah kizahpihna cih pen kido lamang i lungsim ah maw, na kisa kiphawkphawk ahi ve. In ah tua ahih manin ah tuni ah Noah-te i nuntakna, Noah-te nuntakna ngaihsun lecin, guah la zu lo, tua bangah guah zukna lam lo, tembaw cih zong ngaihsun ngeu lo. Tua hun laitak ah Pasian in tembaw lam cih manin ah a khuazang lo a zahpihna cim, bang ci dia, koko cih pen Noah a dingin ah thuak hak mahmah ding khat ahi ve. Ahi hangin ah hih zahtak mite simmawhna, mite zahpihna, mite i langpanna a thuak zenzen hangin ah, bang hangin ah gualzo takin ah tembaw lam zo a, tuicin pi a tun laitakin bang hangin ah a innkuanpihte kem zo hiam cih leh, a piangnate le a hunte le a thute a kinga zo lo in ah, a gen Topa tung kinga ahih man ahi ve. Halleluiah. Tua mah ei zong i nuntakna sungah, i nuntakna nopna om ding, dahna om ding, i nuih zawh ni om ding, i nuih zawh loh ni om ding, i sum haksat ni om ding, i sum noptak a zat zawh ni om ding, a nate kikhelkhel, kikhelkhel ding hi. Ahi zongin ah Pasian tung kinga peuh le a kikhel ngei lo Topa in ah na nuntakna a hoih pen a gualzawhpih ding hi. Halleluiah. Tua bia Pasian tung kinga zo ding Topa in thupha pia ta hen. Noah i gualzawhna pen in ah a piangnate le a khuahunte tung kinga zo lo in ah, a genpa Pasian tungah a upna ngai manin ah, guahzuk nading lamet om kei ta in ah phamawh sa lo, tembaw lam veve. Guahzukna, guah tuicin tunna thu tangthu sa ngei kei mah ta leh, Pasian in ci ahih manin ah tua Pasian tung kinga veve ahih manin ah, bangbang dinmun hong zon ah Pasian in ah amah i a nuntakna Topa in ah gualzawhna hong piaksak hi. Tua mah bangin ah i nuntakna, i tate ading, i pawlpi ading, i minam sungah i kalsuannate ah khat veivei ciangin ah i tate khawng zong haksa sak ding hong om kha ding hi. Bangci hilh mawk ding? Tu-in amau i pau hong zong thei nawn lo, i thugen hong sang nuam nawn lo, a ut bang a gamta ta ci-in ah kilungkia kha ding hi. A zan tuni-in ah nu le pa, u le nau kuamah ciat i lungkiatna pen ah kinga lo ding hi hang. Halleluiah. I thanemna kinga lo ding hi hang. Guallel kisakna kinga lo ding hi hang. Mite hong gensiatna kinga lo ding hi hang. Topa tung bek kinga ding hi hang. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh tua Kawlgam mi, Kawlgam Kawlte lakah Pasian in a tu sungah hong zatsak mahmah Sia David Lah te innkuan pen, Sia David Lah pen a nuntakna ka thangah mahmah khat. Amah pen a unau sungah a sia pen ci ve. In a ute sanggamte pen tua bangah misia khat zong lo ci. A nu in ah zingsang sim in ah zing an ngawl lian in ah David Lah i, Sia David Lah i pianthak nadinga zingsang sim in ah an tang thu ngetsak den hi ci. Innkuan bup ah amah bekbek pen gamtat sia ci ni in ah, zu le sa tawh, khamtheih guihtheih tawh kidiak. A sanggam dangte pen tua banga kidiak kuamah om lo ahih manin a nu in zong phawk bang ci dan tua zah ta a phawk den khol lo. In ah David Lah, Sia David Lah pen sia lua mahmah hi ci a, a nu in ah a lungkham lua mahmah in ah tua pen Pasian kiang ap in, a hiang in ah Pasian thu ngetna bang ci hiam cih leh, ka tapa pen a sia hi ci ngei lo. David Lah pen gina lo lua hi zong ci lo. Ama gen ah, ka tapa pen Pasian mizatpi suak ding hi ci a gen hi. Halleluiah. A piang het lo, zu ne, zu le sa tawh kidiak diak, innkuan sungah lamet om lo penpen pa hi ve. Mihing lampang pan a zong i thangahna om lo. A nu in pen cikmah misia hi, mi gina lo hi ci ngei lo. Hih David Lah pen Pasian zat, cita zatsak ding pa hi ci-in ah ngaihsun le hang, leitung thu in ngaihsun le hang, a sanggam dangte khat a ding thu ngetsak le kilawm ahi ve. Sia David Lah ding ngetsak kei in ah a sanggam dangte khat tungah bang, hih pen leitung kimvel Pasian mi zatsak ding ka tate hi ci leh lamet om hi. Ahi hang lamet om lo penpen na munah deihtak in ah a nu in ah thu ngetsak in ah zingsang sim antang, tuni dong antang ci a nu in maw. Sia David Lah a khangno a kipat, a siat a kipat a thu ngetsak a, zingsang lam an a nek lo, a tapa ding thu ngetsak pen a pianthak in Pasian zang mahmah, tuni dong mah ci a dong a nu in an nek lo thu ngetsak ci a. In ah tua banga lamet om lo penpen thu ngetsak in ah Pasian in a lamdang tak khel in ah a nute ci pan na bang ci sese hiam ci a ka thangah penpen, ka tapa sungah, ka tate sungah a sia penpen David Lah hi. A hoih lo penpen le a lamet om lo penpen David Lah hi. Ahi zongin ama dingin ah lungkia het lo takin ah sia hi cih kammal ka kam pan zong pulak het lo. A hoih penpen ka tapa hi. Pasian a it ngiat le Pasian mizat tapa hi ci-in ah a nuntakna a kilehbulh sinsen a thu ka ngen ci hi. In ah tua pen ama i dinmun ahihna pen sang het lo maw lungsim ah. Ka lungsim ah ama i dinmun a zu neknate, a hoih lohnate ngaihsut a David Lah in ah a khel thei Pasian pen in ah na lamdang Topa in hih ni ci a, Pasian tung kinga cip in ah thu ka ngetnget le, ka tate sungah Pasian a siang David Lah bek om in ah a dangte khat zong siang lo ci kik leuleu ahi. Halleluiah. Tuni in ah leitung muhna a sanggam dangte Pasian a sem dingin ah kicing zaw hi. Ahi zongin ah Pasian tungah a i ngak penpen mah Topa in zang ahi ve. Halleluiah. Amah innkuan sungah tua thu ka zak ciang ka nuntakna tampi tak thangah buak ahi ve. Tuni in ah en ah a piangna ka hi ve, hoih deuh ve, hi bel tua ci deuh ve, na tua ci, tua ci, ci en na tungah ngak hi. Tuni in ah eite kingak nading pen tuate sungah Topa tung dei ve. Halleluiah. Topa tung ngak zo ngiat ding hi hang. I tate mailam ding, innkuan sungah ding, i haksatna ding Topa tung kinga ni. Topa ding a hi thei lo khat zong om lo hi. I Pasian pen a muantak Pasian ahihna thu tuni in ah a thakin ah i theihsa thei zongin ah i ngaihsutna Topa tungah a ngah zo nuntakna dingin Topa in thupha pia ta hen. Tua ahih manin Mate lian 6 a neu 34 sungah ka thangah mahmah khat bang hiam cih leh, tua ahih manin zing ciang hun a ding na lungkham masasak kei un. Zing ciang thu a ding ama thu in omsak lel un. Tuni thu pen tuni thu mah tawh beisak unla, lungkham ding behlap se kei un ci. Lai Siangtho dangte zing ciang a thu a ding na lunghimawh kei un ci. Halleluiah. In ah hih thu ka ngaihsun ciang ka lungsim ah bang om ci hiam cih leh, bangmah ngaihsun lo a nuntakna hoih zaw maw, a tawh. Ahih kei leh bangmah ngaihsun se lo a om melmel lel pen mah dik zaw maw cih pen ka lungsim ah ngaihsun kha ngei hi. Bang hangin ah Pasian zing ciang ding lunghimawhsak lo hiam cih ciangin ah, zing ciang pen aman a tel lua ahih man ahi ve. Halleluiah. Nang na lunghimawh se kei vaw, ken tel lo lel veng aw. Kei a hi lel vaw ci a Topa'n nei ahi ve. Tua ahih manin ah a zing ciang a ding, na mailam a ding, na kalsuanna ding ah na lunghimawh sangin ah kei tung kinga zaw lel in. Ken zing ciang a ding tel lo lel in. Nang tel peuhmah lo zing ciang ding na lunghimawh sangin ah zing ciang a nei keimah tung kinga lel vaw ci a Topa'n ama tungah kinga teng deih zawkna hi. Halleluiah. Hih thu ka theih a kipanin ah nakpi tak ka lungsim ah ka van puak zang mahmah hi. I buaina i haksatna om lo cih tuan hi lo hi. Haksatna, i buaina, i lunggimna, lunggimna tuamtuam om zel mah hi. Ahi zongin ah tua haksatna, i lunggimnate pen in ah ahih leh tuak lo hi lo in ah kituak mah. Tua sangin ah tuate tungah a na thei, a hih thei pa, tua khempeuh tungah a gualzo pa Topa tungah kinga limlim le hang, i haksatnate hong koici veng ding cih pen en thei kei mah hang. Ahi zongin ah a hih theih Topa tawh i kingak zawh zahzah in ah i van puak hong zang thei ve. Halleluiah. Bangmah i neih loh ni in ah mite lungkham i sinkham in ah cih nading theih lo in ah om phial mah taleh tuni in ah ei bangmah nei lo pipi mah zong lungnuam tak hong koih kik Topa hi ve. Halleluiah. I mailam a ding bangmah gel thei lo, mite kum 10 a ding, kum 20 a ding thu le la gel zihziah in ah nungta khin ta. Ei zing ciang a ding, maikal a ding nangawn bangmah thu gel thei lo hang. Ahi zongin ah tua i gel theih, i gel theih loh sang, tua i buai sangin ah a hun khempeuh a len tawntung, tu hun bek tham lo, kum 10 kum 100 bek tham lo in ah tawntung hun nangawn a gel Topa tungah i nuntakna i kingak zawhna ka hi leh Topa in ah a man tavuan hong la in ah eite a ding in ah a hoih pen gelsak a, i nuntakna sungah zing ciang ding lunghim mawk deuh uh. Kei zing ciang a neipa hi ing cihna bang kilang ding man ah i biak Pasian a muang ngam ding Topa in ah thupha hong pia ta hen. Tua tua kinga zo ngiat ding Topa in thupha hong pia ta hen. I tapidaw nuntakna i theihna ciangah kinga zo lo in ah amah muanna sungah a nga kinga zo upna nei ding Topa in thupha hong pia ta hen. A theih dan in tua kong gente a thei lo khat zong om lo ding hi hang. Ahi zongin ah a kinga zo kua i om hiam kici leng tua munah tampi tak kia ding hi hang. Kei zong hun tampi tak nidang in ah kia mahmah hi. A theihna lamah kawm hang a muanna kingakna munah na om mawh, na om het lo kha hi. A theih lian in thei mah hang. Ahi zongin ah dena tua kong cih ama tungah upna kinga, a kinga muanna mah tawh nuntakna i hihna taktak pen i nuntak zawhzawhna pen ah tampi tak kikia ahih manin ah Pasian a vanglian mahmah Pasian nei napi bang hang in ah eite nuntakna lawhcing thei lo. Bang hang a nuam, a nuam mahmah Pasian nei mah nei napi bang hang in i nuntakna sungah Topa hoihna kimu thei lo hiam cih ciang ama tungah i kingak zawh lohna, i upna ama tungah i koih loh khak manin ah eite lunghim mawh kha in ah ama tungah kinga zo lo ahih manin ah i nuntakna amah muang kha lo ahih manin ah Pasian lungdamna kimu zo lo hi. Amah upna tawh muang ngam ding Topa in ah thupha hong pia ta hen. Bang hang hiam cih leh ni in ah ken bang a zong gen khin a, tua Ford kong mawtaw bawlnate America Doctor Monroe pai lai a thu gen khat tha ka ngah mahmah. Tua mawtaw pen tu laitak hong pawh ciang 2017 model, 2018 model ci bang mah tawh hong pawh toto ahi ve. In ah tua tu laitak bang hong pawh pen a tamzaw 2017 a te kizang zaw maw, 18 dong, tua ci om dong nai lo ci pak mai ni in ah. 2017 pen a nauh sung kua ahi ve. A hoih penpen model ahi ve maw. In ah tua 2017 model khat, mawtaw khat a pian theih nading maw, a kipiakkhiat nading a, tua 2017 mawtaw pen pian nading a tuma kum 5 lai a van teng kicing taka bawlsa uh ahi ve. Ei telna pen mawtaw thak khat hong nei ciang en lamdang sak en en kei. A hiang mawtaw neite in ah tua hong lakkhiat uh, hong thohkhiat uh pen tuma kum 5 lai a a spare van ding mah tawh khempeuh pen kum 5 lai pan amau a bawlsa uh ahi ve. In ah kum 5 sung mah amau van ding teng kicing taka leitung bup a ding a bawl khit, a man khit dipdep uh ciang a tukum model thak penpen ci hong tho in ah en lamdang sak hoih sa lua. A hiang in ah ei tel pen mel ci hih mawtaw lian bek thei ve. Amau a neite in ah bang hiam cih leh hih pen a bawl ma amau lian nauh sung pawi hiat lo ahi ve. Tuma kum 5 lai a mansa uh ahi tua mawtaw lakkhiat pen lo. A van a kisam ding khempeuh pen a baihsa a sente in ah bawl un ah tua man khit uh ciang a 2017 model hi ei ci in amau hong thohkhia. En i muh cih leh ciang hoih sa lua, na sia sam hi mah tawh ci ci. Amau tua en na sia pen ei cih laitak a tu zawh kum 5 ding pen amau kipan leuleu ahi ve. En i tel thu bang hiam cih leh tua a piang thu pen a thupi pen, a hoih pen, a nasia pen sa ahi ve. A hiang amau tua khempeuh a ding a a kisam ding khempeuh pen tuma kum 5 lai a a baihsa, a bawlsa na nei khin ahi ve. Tuni in ah Pasian eite nuntakna i piankhiat ma nangawn in ah a kisam ding na khempeuh pen eite tawh a baihsa koihsak Topa hi. A muang ngam ding Topa in thupha pia ta hen. Mawtaw khat a kibawlna sungah hih mawtaw lian bek kibawl thei lo hi. Hoih ei, hih mawtaw thak lian hoih ei ci-in a kilakhia thei lo hi, kithoh loh thei lo hi. Hih mawtaw lian a kisam van khempeuh pen a kithoh loh ma, a kilakkhiat ma, mipi ah a kilakkhiat ma in ah a vekpi a baihsam loh a om masiah pen hih mawtaw pen kilakkhia ngei lo hi. Tuni a Topa in ah kei le nang leitung piansakna sungah aman i nuntakna ding a kisamna khempeuh pen kicing taka tavuan lak khit ciang hong piangsak Topa hi. Halleluiah. Tua manin ah eite i pian ma nangawn dong in ah Topa in ah a hih ding na khempeuh hong koihsak Topa hihna pen um ngam a muang ngam lehang tuni in ah i nuntakna i up het loh sangin ah hong kilamdang ding. Halleluiah. Eite hanciamna thupi mah ahi zongin ah tua hanciamna sang bek tham lo in ah i upna mahmah pen Topa tungah kinga in ah tua Topa muang a kalsuan lehang tuni in ah i nuntakna sungah i lamet ngam loh Pasian na lamdang sepnate nak takpi in ah mu ding hi hang cih pen tuni in ah thak in ah kigen gen nuam pah hi hang. Mite nuntakna zong kilamdanna kikhialna piang thei leh tuni in ah eite kiang zong bang hang in ah piang thei lo ding hiam? Tu sung ka mang, ka sun mangmang a khan gen leng pawlpi zong kitam, pawlpi 10 bang Melbourne ah kiom. Ina, Pasian thupha tawh ei tum taka zong Pasian maipha zong kihanciam ina, Topa in zong pawlpi ciang thupha hong piang zang ina. A hiang a, i vekpi bang ina ngaihsun siam in mataw. Topa ngaihsun siam bek ina, Topa na i lungsim teng lawng hen na hi thei leh. Tuna vai khat nei le hang mun kawm, mi biakinn kawm, mi hall teng kawm a ei teng kisuk le kito le kei na. Ka ngaihsut thutna bang hiam cih leh, kipawl mah ina, nga tawh ngiungau kei a. Kipawl mah ina, ina khat ciat i zong haksa mahmah i ciang, i sawm bang ina, pawlpi sawm bang kipawl mah ina, Zomi hallpi khat bang, biakinn cia i deih tuamtuam a kithutuah zo nai kei le zo mah tawh. Zomi hallpi khat bang nei ngei ngai mawk ina, i nop i dahna teng tua sungah zang mawk leng bangzah ta na nop tam cih khawng ka lungsim ah om mahmah hi ve. Bang hiam cih leh, hi zo lo ding ih ciang a. Ei pawlpi lian in haksa ding ahi ve, ahih leh zong gentehna in ah, kha khat a 10,000 piak ding, ahih kei leh kha khat in 100,000 piak ding haksa hi phial leh zong, pawlpi sawm kipawl leng pen sawm a khat, seh khat bek ahih ciang a tuam lel e maw. Nung a retreat ka paina uh a, tua MCC, tua Melbourne Chin Community Church te in ah, amau kiangah assistant pastor pa zong a ko tawh a kah khawm ka hih ciang a, tua pan bang gen hiam cih leh, tu laitak bank ah sum ka leitawi laitak uh hi ci. No bang cih sawm no a ci, a biakinn mun bel million 2 in ah ka lei khin ci, Sunshine Buddha Gya maw. Million 2 man in ah sezungpi huangpi khat lei khin uh ci. Aw hi maw, tua no bangzah leitawi sawm lai no a ci, ken aw teng li teng nga khawng sak a gen ka sak leh, tu laitak ka leitawi pen million 6 ka leitawi uh ci maw ka hi. Ka laisai pawlpi khat in million 10 ciangciang pen amau ngap na hi maw te. Tuni a eite zong kalsuan in ah Topa tung kingana hi lehang, i Topa in ah mite tungah thupha vua Pasian ei zong gamsang thei ding Topa hi ve. Halleluiah. In ah mite i en en nop kei leh tuni in ah eite ngaihsutnate mah zong kikhel khia, na lianpi sem zo ding in ah Topa i ngaihsutnate mah thupha pia ta hen. Biakinn khawng thupi deuh hi ci ka cihna hi masa lo in ah, a hi thei thu ahih manin ah nakpi takin a vehuai sang ka hi ve. Halleluiah. In ah Zomi hallpi khat bang nei mawk in ah, acre 10 sung khawng mah tawh nei, inn lianpi khat khawng nei, tua sungah i nute pate khawng, pension khinte maw, kei ka nu le ka pa bang amau zong pension hi ta maw. Tua dan teng bang pen amau hua sung khawng ah, sun hun khawng in ah mah tawh Pasian kammal kikupna khawng, ahih kei leh a hun ngah sunsun ah bungden khawng na kinei khia zong un mah tawh. In ah kikhawl khawm zihziah sak mawk lehang, kum 10 nungta ding khat pen kum 15 bang nungta ding ve. Tua bang ei teng mahmah zong pen i lungsim pen cidam ngiat dih ciang a, i minam sung nuamsa ding mah tawh. In ah i khantohna nakpi tak om ding. Tuni in ah tuate khempeuh pen leitung thu in haksa sa kha ni. Ahi zongin Topa tung kinga ding hi hang. Halleluiah. Ei mahmah in ah upna nei ding, Topa tung kinga ding, tua leh pen Pasian in ah tua ding in ah i nuntakna hong zang thei hi. Mihing lampang pan ah lamet om het lo nuntaknate nangawn zong tuni in ah leitung bup ah Kawl mite lakah Pasian in ah Sia David Late khawng nasia takin a zat mah bangin ah tuni in ah a lamet ngam huai lo mah lamet ngam ding hi hang. Halleluiah. Mihing lampang pan ah i lamet ngam lo mah lamet ngam ding hi hang. I tate ding ah lamet ngam ni. I nuntakna ding ah Topa tung kinga ngam ni. Tua hi lo in ah ei hanciamna le ei khuak theihna ciang ahi lel le zong Pasian pen zong kul nawn lo mawk hi. Tuni in ah ei hih theihna sangin ah Topa i muanzawkna pen ah Pasian i deihna hi ve. Halleluiah. Mihing lampang pan ah haksa mah ding, piang kei kha man teh zong ci kha mai ding hi hang. Ahi hangin ah phamawh lo hi. Mihing lampang pan ah zong kinuihsan kha mai ding maw, ei mah pan ah phamawh lo hi. Topa tungah kinga a, Topa min a ding le tua Pasian a ding upna tungah i kingakna kha hi leh Topa in ah i nuntakna innkuan sung pawlpi sungah mite i ngaihsut zawh loh, mite lamet zawh loh a lamdang mah nasepna tawh i nuntakna ah mitmuh mahmah in ah Pasian a nungta Pasian in hong kilangsak ding hi ci-in ah tua zah ciangin upna le muanna kingakna a nei ding in ah Topa tawh a nei ding in ah mimal kim Topa in ah thupha pia hen ci-in ah i zah tawh a khen nai sang ni ka lungdam.